Baik Mas Bro, hari ini kita mancing di Waterpark sama Mas Sakti turun dengan Waterpark. Kita doakan semoga kita dapat ikan hari ini ya. Wow, wow. Ini dengan kecewa yang agresif ya. Ayo. Yang mau gigit guys. Kita pakai safety ya. Ini ular sangat cantik ya. Ini ular lidi kalau di sini bilangnya. Tidak tahu bahasa alatnya apa ini. Tuh, lihat ular cantik. Nah, di sini ularnya sangat tenang sebenarnya. Walaupun dia merasa terpojok, dia rasanya terancam, dia menyerang. Ini lihat. Nah, tuh, tarik lagi ya. Bilang di sini, mancing. Salam lestari.